Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa Anda berpotensi menyebarkan ribuan bahkan jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan menerapkan etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu ke tempat sampah dan segera cuci tangan Anda dengan sabun dan air mengalir atau bersihkan dengan hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak sembarang tempat. Dengan menerapkan etika batuk ini, maka Anda ikut membantu dalam mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih.